Petra zone e brezhoneg e miz Here. Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h war Brezhoweb. Plijadur peus bet gant Harry Potter ha sorserien Kerambreoù. Ma, sur war trist a vije fin gante neuze. Nebaon, istorioù sorserien all a zo 'vel an hini skrivet gant Loeiza an Duigou. Dar da vont da heul Sally, sorserez yaouank Kerlutik. O lennadenn a-feson evit an hollzen. Le Chant des Sardinières, setu el levr pinvidik savet gant div blac'h eus ar Vro-Vigoudenn, Marie-Aline Lagadig ha Klervi Rivière. Gante o div zo bet serret ha kanet kalz kanaouennoù in brezhoneg hag in galleg diwar-benn labourerezed o c'horn-bro. On oberenn binvidik gant fotoioù e-leizh ha div bladenn da heul. Peadra da derc'hel soñj ha da gas ar stourm pelloc'h. E-pad an hañv eo distroet da vat mare ar festoù-noz goude daou vloaz kompliket un tamm. Hag arruet eo pladenn nevez spontus war ar memes tro. An ervet pladenn ivez, evit ar strollad a orin a vro an Alre. Gant un dra nevez evitañ, ar c'han hag e brezhoneg evel-just. Peder c'hanaouenn zo bet skrivet gant sikour ar ganourez mil vrudet Nolwenn ar Vuhez. Hag an disoc'h a zo sebezus ha brav-meurbet, revezant evel-just, met selaouet taket. Diazezet eo ar bladenn war tonioù hengounel an dañs hag ar c'han-ha-diskan gant un aergelc'h modern-tre digaset gant o doare da seniñ dezhe o-unan. Met bon, tout pezh a lâran diwar-benn ar bladenn-mañ ne vo ket ur souezhadenn evit ar re a zo boas da zañsal er festoù-noz. Peogwir eo bet enrollet en nevez-amzer 2021 ha sonet gante dibaoe 'barzh ar festoù-noz. Chañsoù zo ho pije klevet ar c'hanaouennoù dija. Plijout a raio deoc'h pe pas matre o doare da ganañ ha da c'hoari gant ar c'han, met ar pezh zo sur ha n'eo ket marteze eo ar fet e roio deoc'h ar c'hoant da zañsal. Koublad de mille ne vous digaset. Koublad de mille ne vous digaset. Mall a ran deoc'h kenweturiñ e brezhoneg. Lâr a rit din, na welit ket, ba Yann-Baol neuze. Pitrak, Flapakar evel-just, setu erru an eil koulzad. Ni, e Landeda, a zo un tamm brasoc'h memes tra, n'hon eus ket kement-se a draoù. Abalamour n'eo ket ambisius a-walc'h an ti-kêr moarvat. Nemet ha ma vefen pizh. Heuliañ a raio avanturioù Yann-Baol oc'h en em adkavout gant a bep seurt tud en e garr-tan. Ur wech c'hoazh ez eus ur sapre casting evit ar c'houlzad-mañ. Komedianed a-feson. Adkavout a rit pennoù anavezet, me ivez reoù nevez, gant perzhioù disheñvel. Ma n'ho peus ket gwelet ar c'houlzad kentañ e vo moaien deoc'h adkavout anezhañ war lec'hienn Brezhoweb. Da c'hortoz an eil koulzad a zeuio maez ar miz-mañ. M'ho peus tro da selaou podkastoù e c'helloc'h ober kement-mañ gant podkastoù e brezhoneg ivez. Kavet 'vez bremañ forzhik podkastoù war internet hag unan anezho n'eo ket fall tamm 'bet 'vat. Eus ur remziad d'egile. Ur podcast lusket gant Aziz Potser hag a gas ac'hanoc'h war e hent da zizoloiñ an dud o deus stourmet evit ma chomfe bev ar brezhoneg. Klevet 'vo ganeoc'h er podkastoù-se mouezhioù Alan Stivell, Fañch Broudig, Lukian Kergoat, Anna-Vari Chapalan, Nicole Arvour pe c'hoazh Bob Simon, tud a vil-vern ha tud all c'hoazh. Daou bodkast zo bet embannet evit poent. Lec'h ma vez lakaet war-wel ar stourmoù bet. Met er podkastoù a zeu e vo lakaet ar gaoz war ar podkastoù kaset a-benn nevez zo. Eus ur remziad d'egile. Ur rummad podkastoù embannet gant Ouest France, Ouest France hag a lako bremañ podkastoù e brezhoneg, anvet Korn ar brezhoneg. Met arabat deoc'h disoñjal 'vat e vez kavet degajoù ma n'eo ket kantajoù ha podkastoù all e brezhoneg war internet. War Radio Breizh pe war lec'hiennoù brudet streaming all 'vel Spotify pe Apple. Eno 'vo kavet podkastoù savet gant Brezhoweb evel-just. Met ivez Kêr Kemper, France Bleu, an daouad Petra c'hoari ganit pe c'hoazh Ewen a vez klevet ivez war Radio Kerne. Ha tud all zo moaien da ziskoachañ ivez sur war. Spered eiz 80 a zo bet da gomañsamant bez a vo anvet galv diwezhatoc'h. Daou viz war-lerc'h krouidigezh galv oa bet aozet ur vodadeg e skol-veur Brest. Peadra vo de Robir war brogenet e-pad un dilostañ. Adal ur runtañ a viz Gwen Michel e kroga un driwerv tennad bro an alre gwell bemde. Ur boch a tra vo de Robir betet un triwer a viz kalagouian. Ru relei ul liain atalieraou, bale a enchet, mont de welet diskoa degao, pe roar chemer per en un atalier a zevout ur ronta denao. Dibuna o konta denao e oe un engoun kriv djueral. Me nebeutoc'h nebeut a gontourion zo iri un de, si war. Je brak e vo kanniget d'or ur sort masterclass jet Tidouar Alré, kasset jet Fanny Chauffin, Pascal Cariou ha Daniel Carré. Ma d'or hui kontour pe mo peus roan de robir anaoudet ger jet ur bet se, a gouiet penoz e ve kontet ur sorenao, e vo aveit d'or un abadenn se. Penoz bout mestr en o mouer. Gobir jet un egor, la kat ur publik ba o ichtouer, peroar, penoz e ve implijet ur hier aveit kontain mogenao. Cheteur per e vo djelet e korf un DORSE. Un darvoud-se e vo d'ur sadorn daou ar nudjen a viz hinwal. Me ne vo che plas avet rar un dud si war hag e vo red d'or bout enskrivet. Ima red d'or lakaat o an iro qu'un udjen a viz hinwal. Pe misere ma faot ador. Udjen euro e aveit un DOR pad hag e vo e tidouar alre, ba pluinier, etre naouer vintin ha padir d'an derv. Neuzen, ne chomet chet etre d'op sonj a che de la kad han.